Yes, comrades, good morning and how are you? Muri bwanji, komanso tasowana bwanji. No, comrades, I think ndinakusowana neso munandisowa. Pepani muntu ine ntchito iyi nayiyamba ndekha. Ntchito imene iyi ndi yayikulu kwambiri. Koma kumene kupita panopa ndi kundikulira. Nde nthawi zina kuti mwina ndizikuwuzani zinthu zina muona ngati ndinamabodza. Komanso ndi nthawi yokuti tili m'mayesero. Everyone would like to work with me. Zipani zonse kuno ku Malawi zifuna zigwirane ntchito. Kafuna ndipange chani kaya. Akufuna ndisinthe maganizo. Ndisiye kusapota DK. I don't know chinaona. Koma ineyo all in all I'm fine. Koma so I'm still Comrade Samuel Wala sina sinte mawanga. I'm still campaigning for Dasuka Bambe and I'm hopeful 100% kuti Dasuka Bambe is going to win the elections by 16 September. Ndiye leloli ndi ukamba chikola kuti mwambo uja wopereka ma certificate uja ku make wopereka ma nomination letters leloli nthawi yakwana. A Joyce Banda achipancha PP alowa mbwalo leloli kukapereka mapepala ndipo tione kuti kodi atenga ndani running mate. Chimene ndikakambepo kwambiri leloli ndi kukhuzana ndi ma running mate. Ma-alliance analephera. Tonse Amalawi tikuziwa kuti ma-alliance nkhani ya ma-alliance ngakhale tingakambe panopa is too late. And pa nkhani ya ma-alliance apapa why I'm saying it's too late nchifukwa chakuti ma-alliance akanakhala kuti anapangidwa kalekale. Nthawi imene timapanga before anthu asanapange register mu kuti azavota. Nthawi imene jamwina ma-alliance akanagwira ntchito. Kwa panopa chikupanga chokuti ma-alliance akuzapangika koma namba ya anthu ovota ndi yomwe ija 7.2 million. Njochepa ndikale. Nde ma-alliance athu panopa angukhala ma-alliance okavota chabe. Pomwe chinchovuta kwambiri. Kwa ma-alliance amene akanakhala poyamba anzathu azipana akanakhala kuti anagwizana poyamba kuti apange ma-alliance. Nthawi imeneyo kalekalero akanathandiza kwambiri ma-alliance aja kuti anthu ambiri akalembese munyinji wawo kuzavotera anthu amene ali pa ma-alliance. Kwa panopa ma-alliance aja analephereka. Nthawi yofunika kwambiri ya ma-alliance inali nthawi ya kalembera wa zisankho. Nthawi imene anthu amalembesa. Nthawi imene chakhala kuti ma-alliance anapangidwa kalekale bwenzi zili bwinobwino. Soon after convention or nthawi imene before conventions nkhani ya ma-alliance bwenzi mwina anthu akanamba kalekale kumakambapo ziwiri zitatu. Koma ma-alliance ku Malawi panopa let's forget about alliances. Panopa nkhani yagona ku running mate. Who is going to be the running mate to that one, to this one? Lero for example, ndikamba kwambiri kwa zipani 4. PP cha Joyce Banda, DPP Peter Mutharika, UTM Dasuka Bambe, MCP Lazarus Chakwera. Kodi amene atakhale ma good running mates akuza kukhala mwa mtundu wanji. And zipani zimene zizi, how are they going to feature their alliances? Of course, nkhani ya ma running mate, nkhani ya ma running mate, not alliances, but nkhani ya ma running mate. Chipani chilichonse chikuona kumpoto. Mbele pagona masamu pamene popo. Every party is looking at northern region. Kondi chipani chanji chomwe chingatenge running mate wabwino kuno kumpoto. Is it DPP? Is it PP? Is it UTM? Is it MCP? Let me just analyze something for you today. Ndiyamba ndima Joyce Banda omwe atapeleka mapepa awo lero akhala oyamba. Koda Joyce Banda akatenga running mate wa kumpoto. Suppose ni manong'onong'o akuveka akatenga Khumbo Kachali kukhala running mate wawo kachiwiri kapena ngani kukhala running mate wawo pamene nali so vice president wawo. Kodi Amalawi angazavotera Joyce Banda ndi chikhulupiriro ndi running mate. Chwa panopa game yagona apo nja running mate. Zamalawi is let's forget but running mate. Is it going to be possible for Joyce Banda to defeat Chakwera wa MCP atatenga Khumbo Kachali kukhala running mate? To me, I see that would be a goofing point for Joyce Banda. Khumbo Kachali and Joyce Banda anali limozi mu Tonse Alliance anasaina nawo agreement ya Tonse Alliance kupanga Chakwera kukhala pa mpando. Kodi lero ya Joyce Banda ndi Khumbo Kachali can they defeat Chakwera? Zingatheke zimenezo? And I don't think that can be a very good pair to defeat Chakwera. Ndiboza.
chifukwa Chakwera akuziwa ma weaknesses a Khumbo Kachali ndi Joyce Banda na sana limodzi mu alliance ya Tonse Alliance. Then Joyce Banda ndi Khumbo Kachali sana mzuzule Chakwera pamene amalakwisa, pamene Chakwera amazunza vice president Saulos Chilima yemwe anali the topmost, he was secondary pankhani ya alliance ya Tonse Alliance. Kodi pano pa Khumbo Kachali nda Joyce Banda ngati angapite angakhale president ndi running mate amalawi tingathandizidwe? I don't think so. Koma anyway tili mundale tizisiyapo. Let me come to this other part pair. Koma mkazi yemwe zipani zonse zikufuna, akazi amene zipani zonse zikufuna ngati marani mate ali kuno kumpoto tukwathu. Let me take this part MCP. Kodi MCP awawa MCP akatenga Mai Gotani Hara kukhala running mate wawo wa Chakwera, mukona kuti zinthu zingayende? I don't think that pair things can work. The reason being Joyce Banda, the reason being Chakwera kumutenga Mai Gotani Hara kukhala running mate wawo. I don't think Mai Gotani Hara angakapa in campaign yogwira mtima kulomwe belt alomwe anthu aku southern region ndi kusapota, kapena kupita ku southern region amene ku eastern region. I don't think Mai Gotani Hara angapa in campaign yoti ingatenge chikoka anthu aku southern region, eastern region, tikama southern region lomwe belt komanso kulowa Shire. Kodi Mai Gotani Hara kumene koko angakalandidwe ndi mtima onse by Malawians? Achakwera da Mai Gotani Hara angakapa campaign yoyenera ku southern region ndi ku eastern region? I don't think that partnership cannot help us to remove MCP in government or to make MCP stick or stay in government. Sizingatheke. Achakwera kutenga Mai Gotani Hara kukhala running mate wawo pamene popa Malawi pakhoza kukhala povuta kukapa campaign ku south kuma regions ena ku southern region even ku northern region kunoko. I don't think pattern region pair imene iyi ya Chakwera ni Mai Gotani Hara ingayenda. That is one. I'm still with MCP. Achakwera akatenga Vitumbiko Mumba kukhala running mate wawo, kodi zingayende? Inde pang'ono zinziko za kuyenda. Vitumbiko Mumba ali ndi chikoka across the country, ziko za kuyenda. Koma vuto likhoza kukhalapo ndokuti kumpoto kuno sizingayendere. Chiwa ngati ayi Chakwera angatenge Vitumbiko Mumba kuwasiya Mai Gotani Hara, ndokuti team ya Mai Gotani Hara will not give support to Chakwera. Chikaona ngati they have been betrayed. So ndekuti pair ya Chakwera ndi Vitumbiko Mumba ili ndi mavuto, pair ya Mai Gotani ndi Chakwera ili ndi vuto. Apapa kungoti Chakwera tingapo mmodzi mwa anthu amene wawa ndekuti kukhala vuto. Koma the best is Chakwera anthu awiri wawa asiye mwina apeze munthu wachilendo. Kwa munthu wachilendo kumpota ngakhale ndani yemwe anthu aku MCP akhoza kumukhulupirira. Chifukwa chipani cha MCP chimayendera kukhulupirika ndi cha mizu yakachere. The majority of MCP members are in Central Region. Konda anthu aku Central Region angakondenso munthu wina pambali apart from Mai Gotani ndi Vitumbiko Mumba kukhala running mate wa Chakwera. Zovuta kwambiri, it's a game of trust. So pair ya Achakwera, pair ya Mai Joyce Banda, sipakuoneka penipeni pota papa pangatingathandizidwa Malawi ayi. Kampeni ikhoza kuvutirapo. Then tibwere kwa DPP kwa bwana Professor Peter Mutharika. Kodi Peter Mutharika wawa kumpoto kunangatengi ndani? Vice President wao inde ndi ndani uyu? The Vice President is Japi Muhango for the Northern Region. Kodi Japi Muhango mu DPP anthu amaona bwanji? Of course kwa Japi Muhango kuliso anthu ena, kuli Charles Muhango yemwe ndi legal advisor wa chipani cha UTM amicha DPP. I don't think kutenga IPM kutenga Japi Muhango kutanga tamange across the country spreading the good message for Peter Mutharika. I doubt. I don't think anthu southern region kulomwe belt angamukonde Japi Muhango kukhala running mate wa Chakwera. Wa Peter Mutharika. Pakhoza kukhala vuta kwambiri. Because Japi Muhango analowa mu chipani cha DPP as an independent member of parliament.
atawina chisankho ndimene sipano amalowa kuti ku DPP, meaning that Japu Muhango paye yekha is on a good constituency, koma kuchipani is not a darling of DPP. Ndiapita mtalika katika Japu Muhango karani meti wao ndio tipane popo Chakwera sangampange defeat ngakhale Chakwera paye kaso ndi marani metake na also cannot stay in the government pakapo vote, and this is what I've just found out. That's why ineyo sina yankhule koma siku ena. Now let me come to this part Chipancho and Upanga support Chada Sukabambe, and why I'm saying the Sukabambe is going to win. The thing is like this. The Sukabambe akatengarani mate from Central Region zake ziko za kumuyendera, because the Sukabambe is new in politics, does not have any dent kungani yandari. The Sukabambe, this is first time to stand, just like what how SKC did. Ndikoyamba the Sukabambe kupanga ndale komanso the Sukabambe ndimene upangira campaign yake meti konera palibe ziwawa zimene zikupangika, ali ndi discipline yake yomwe makandidate ena walibe. Therefore the Sukabambe kupeza nani made from Central Region, there's no problem. Munthu amene athamanga pa ground nditu mtima uli mya osagenedwa mnyala osatikwanidwa. Pamene ndibwere kumbuyo DPP kutenga running mate ku Central Region, tingoelekeza kuti a DPP atengaso running mate from Central Region, ndibwere pambuyo pang'ono kuti mundivese bwino point yanga. Suppose DPP yitenge Gangata kukhala running mate wawo, I don't think a DPP zingayenderese bwino Central Region. Chifukwa ku Central Region anzatha ndi amyambo mmene akonekera age ya Gangata akoneka ngati wa chinyamata kwambiri kufanza ndi anyamata omwe ali mu NCP. Mundivese bwino amalawi panepopo. APM kungotenga Gangata kukhala running mate ndekuti DPP yathera pati pamenepo sangawinenso chisankho, because anthu akulilongwe anthu aku Central Region amaona age ya munthu mmene alili. Ndi Gangata ndi wachichepere as compared kuma members of parliament amene ndi MCP, chipani chomwe DPP ikulimbana chikwambiri pa Central Region. Of course pani zonse zikulimbana pa Central Region, koma na DPP mbiri yawo chikwa nalamulirapo, a DPP analamulirapo. Gangata cannot win the hearts of people of Central Region mpaka APM kuwina chisankho, izonse zingatheka. So chimodzimodzi kusiyana kwa DPP ndi UTM kwakuti Kabambe kusankha mtsogoleri kapena kusankha running mate from Central Region akuzosankhako munthu wabwino ndimene Kabambe amaonekera ndi experience ali nacho. Kabambe has performed, has worked in Lilongwe. Capitol Hill in the Central Region, Lilongwe is Central Region. Reserve Bank in the Central Region. Kabambe akuzosankhako munthu wabwinoko kwambiri by understanding the people of Central Region. Chiwagwirako ntchito ndi anthu aku Central Region komanso wakhalaso kwambiri ku Central Region, unlike my candidate now. So what I'm trying to say here is Kabambe has got larger ali ndi bwalo lalikulu lota kuzosankha running mate. Even Kabambe atasankha munthu from Southern Region tingoelekeza kapena kusankhanso running mate from Eastern Region, Kabambe will not have a problem, because Amalawi amona Kabambe ndi khalidwe yake imene akuonesera. Komanso fundo zimene akudinda ndi fundo zoti sizotukwa na munthu ayi, akukamba fundo zomwe angazachite ndi experience imene ali nayo. So Kabambe ndamene kukhangati ali ndi bigger space yosankha munthu yemwe akhala running mate. Suppose Kabambe wasankha kunoko Matthews Mtumbuka, for example. Kabambe kusankha Matthews Mtumbuka kumsankha kukhala running mate wake kusaso khala bwino kwambiri, it will be another scoring mark, because akhala bombshell chikwa yakuti Matthews Mtumbuka wakulira ku Central Region. That means Matthews Mtumbuka can campaign better in Central Region osagenedwa mwanyala. That is what I've just found out. That's my analysis. Ngati Matthews Mtumbuka akhala running mate wa Kabambe, campaign ikozokhala yopwekerako. Chikwa Matthews Mtumbuka waenda ndi Kabambe across the country in preparation for this campaign. Matthews Mtumbuka ali ndi ideology yomwe SKC ngati kufuna tipange maintain SKC legacy. Matthews Mtumbuka is one of the people
yemwe akuziwa bwinobwino amaziona bwinobwino ni malemu SKC. So SKC legacy ija ndi Matthews Mtumbuka zikuenda limodzi. So that's Kabambe still more ndamene ndi upper hand ndamene khanga tambi tukiapo hope kodi Matthews Mtumbuka asanga munthu otani. He's got a lot of time, a lot of wisdom, whereby he can choose a better running mate than any other party, than any other leaders. So this is my analysis, comrades. DPP, ndibwereze chonchi. Let me summarize like this. When DPP can get a running mate in Central Region, kutenga Gangata, DPP forget about winning elections. When DPP can get Japi Muhango from Northern Region, Rumpi, kukarani mate wa APM should forget winning the elections. That is it. PP. Ngata PP angatenge Kumbo Kachari. Amai Joyce Banda angatenge Kumbo Kachari kukarani mate from here in the north. A Joyce Banda forget about winning the elections. Ngati UTM yingatenge Matthews Mtumbuka kapena itenga Catherine Muzumara kapena itenga wina wake wapa Central Region kapena itenga wina wake wa Western Region kapena utenga wina wake wa Southern Region. UTM ikoza kusogora ndikushita defeat MCP. I'm telling you, comrades, that's why I'm saying that Kabambe is going to win. So ankali lipa papa the how to campaign. DPP ikatenga muntu wapa Central Region. There's no way Muchewa angapeleke mpata ku DPP kupanga bwino campaign pa Central Region. Andachi chewa ndo vuta, andapa Central Region ndo vuta. Komanso kumene kuja the house ndi nyumba ya MCP Central Region. Pamene Kabambe akuza kwasokoneza kwambiri andapa Central Region. Chiko andapa Central Region sana konzekere to harm UTM members. No. MCP sina konzekere kuti ithane ndi UTM zaboza zimene zote. Chiko msogole wa UTM anamwalira ali Mtosi Alliance. My members of UTM ndamene atuka mu Alliance after the death of their leader. Koma MCP pang'ono ili ndi ulemu kuchipani cha UTM. Because Saulo Chima amene amamwalira analibe ali Mtosi Alliance. Full stop. So MCP ndi UTM sangamenyana. And MCP yukuza sangara kwambiri kuti Daiso Kabambe wa UTM wawina. They can easily negotiate on a round table and come back to terms. So many UTM members anatuka mu Alliance anatuka chocho kupsha ntima musogora umena with the tragic death of their leader. But otherwise politically MCP can work better with the UTM than working better with DPP when in government. So UTM ndikamene kali kankazi kamene kakusokoneza anthu. UTM ndi chipani chomwe chikangati chasokoneza ndale zonse ku Malawi. Ma small alliances or ma political bloc opangikawa ndi akuopa Kabambe. Ena akumdera Kabambe uta wangwamba ndale pompano basi akaizo msogole wa ziko. That's why mkona ma cycle politicians they are always against UTM as well as against Daiso Kabambe. Iwo wanakhala kale mndale koma ndale zawo zinatapa MP, ena zinangotapa area chairman, ena zinangotapa secretary general. Koma Daiso Kabambe mena kuonekera panopa is the only hopeful candidate. Komanso is the only free clean candidate yemwe atasangalani meti kuzigawa zonse za muno Malawi kuchoka kuzigawa zonse zinayi Malawi muno. You can still have support and majority support. And in conclusion, Daiso Kabambe is going to win this 16th September elections. Koma Njito yagona pa campaign. Is he going to do a good campaign? Thank you and good morning.